Oh. Nii ilus. Suur tänu tervele meeskonnale. Ootasime hästi kaua teid ja läheb hästi ruttu, et kahju on osa. Mis me ütleme neile? Mitte. Jah. See on väga suur samm meie jaoks edasi. Ja see annab kõvasti powerit, et seda asja siin edasi viia. Ja südamest tänan. Kodutunne esmaspäeval kell 20.